Masana bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti kumapoyamba naye miti yake. President Mutharika wakhululukira akaidi 222 ndi kuchepetsa nthawi yomwe akaidi ena akuyenera kukhala ku ndende ngati mbali imodzi ya chisangalalo cha Christmas ndi chaka chatsopano. Boma lati likuchita chotheka kuti likonze misewu yomwe yaonongeka ndi mvula, pomwe tsopano bungwe la Roads Authority lakonza malo odutsira ongoyembekezera pa mlatho wa Mpasazi m'boma la Kasungu. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja mdziko muno la NAM lati chaka cha 2025 chinali ndi zina zabwino komanso zina zotsamwitsa. President Professor Arthur Peter Mutharika wakhululukira akaidi 222 ndi kuchepetsa nthawi yomwe akaidi ena akuyenera kukhala ku ndende ndi miyezi 4 ngati mbali imodzi ya chisangalalo cha Christmas ndi chaka chatsopano. Chikalata chochokera ku nduna wa zachitetezo cha mdziko chati ena mwa akaidi omwe President Mutharika wakhululukira ndi omwe akwanitsa mfundo zomwe amazigwiritsa ntchito posankha akaidi oyenera kukhululukidwa komanso omwe aonetsa khalidwe labwino. Undunawo wati akaidi omwe awachepetsera nthawi yawo ndi kupatula omwe akuyankha milandu yakupha, yakuba, yogwiririra, yozembetsa wanthu komanso yochitira nkhanza anthu akhungu la chialubino. Chikalatachi chati izi zichepetsa chiwerengero cha akaidi ndi 2640. Inkosi ya makosi Mberwa yachisanu yati kukhala mogwirizana ndi mwamtendere ndi kuthandiza popititsa patsogolo chitukuko cha chuma komanso umoyo wa wanthu mdziko muno. Paramount Mberwa alankhula izi ku Edingeni kulikulu lawo ku Mzimba pa chikondwerero cha chaka chatsopano chomwe anachititsa. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Chikondwerero cha chaka chatsopanochi chinasonkhanitsa abambo, amayi, achinyamata komanso ena mu uzimu umodzi ndi kunyadira chikhalidwe chawo. Magulu ya chikhalidwe kuphatikizapo ingoma, ovinawo anaonetsa chikhalidwe cha angoni kudzera mnyimbo komanso zovala za chikhalidwe. Gule wachioda yemwe amavinidwa ndi atumbuka anavinidwanso pa mambowu zomwe zimasonyeza umodzi ndi kukhalirana limodzi mwamtendere ndi mitundu ina ya anthu ambomali. Inkosi ya makhosi Mberwa yachisanuyi yomwe inatsogolera mambowu inafunira anthu ake chaka chatsopano chabwino cha 2026 pomwe inatsindika kufunika kwa mtendere, kulemekeza chikhalidwe komanso chitukuko. Mfumuyi inapemphanso anthu ake kuti agwire ntchito minda yawo molimbika kuti apewe njala mnyengo omwe ikubwerayi. Tithokoze na president chifukwa chaonera kuti chaka chinocho anena kuti anthu azigula fertilizer mwamtengo ochipa pa 10,000 kwacha. So nthawi ngati inoyo timakhala pamodzi na kuti kuwalimbikitsa anthu na kuti boma latengapo gawo, ifenso nafenso tengepo gawo. Ngati tifuna tithane ndi njala mawa, ifeyo titengepo gawo. Anthu amene apanga benefit agwiritse ntchito mainputs amene omoyenerera kusiyana ndi kuti akagulitse kuti mawa azavutika. Komala mwambo ngati ndikalankhula anthu anga amandimvera, amazoza kuti afumu atiuza, atilangiza kuti tigwiritse ntchito moyenerera ndi cholinga choti mawa tikhalenso ndi zokudya zona kuti ifezi tipindulire. Mulendo olemekezeka pa mambowu a Japi Mhango omwe ndi nduna yaona za malo athokoza inkosi ya makosi Mberwa yachisanuyi ponena kuti mwambo otere wabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana ndipo awathokoza afumuwa popempha anthu awo kuti agwire ntchito molimbika m'minda yawo. Paramount Chief apemphanzika kuno ku Mzimba komanso m'malo monsemuno kuti tiyeni tilimbikire kwambiri m'minda. Mvula ichita ngati yamba bwino tatalimbikira tikolola zambiri ndi kuti manyumba mwathu tikhadi chakuti chokwanira. Chosalacho tigulitse kuti zipeza ndalama zoti zitsanza makomo mwathu. Izizi zikugwirizana kwambiri ndi ndondomeko za boma kuti wina aliyense
alimbikire kugwira ntchito. Dzulo ngati mukumbuka president athu Profesa Peter Mutharika anena mwachimvekere kulimbikitsa Malawi kuti aliyense amene ali ndi munda ungachepe maka. Tatiyeni tilimbikire kwambiri cholinga choti tikolole zochuluka. Ena omwe anali nawo pamwambowu ndi gavana wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto a Christopher Msomera Ngwira Mafumu ndi atsogoleri a zipembedzo mwa ena. Amuhango pambali pa zochitikachitikazi anaperekanso moni mwapadera kwa Gogo Mbite omwe ndi mayi awo ainkosi amakosi mbero yachisanu ndi Gogo Sivande omwe ali agogo awo. George Kadawire, MBC Mzimba. Chimanga chomwe boma la Malawi linagula ku Zambia chayamba kufika mdziko muno mayiko awiriwa atatsiriza ndondomeko zonse zoyenera kuti chimangachi chibwere ku Malawi. Boma la Malawi linagula chimanga chochuluka matani 200,000 ndipo agawira mawanja omwe akhudzidwa ndi madzi osefukira komanso ena mwa anthu 4 million omwe kafukufuku anaonetsa kuti akusowa chakudya. Yamikani Simtowe ali ndi ripoti. Kafukufuku wa momwe chakudya chilili mdziko la Malawi anaonetsa kuti anthu pafupifupi 4 million akufunika thandizo la chakudya. Ichi nchifukwa chake boma la Malawi linachita chisankho chogula chimanga ku Zambia kuti lipereke kwa anthu omwe alibe chakudyawa. Kotero Amalawi akhala akuyembekezera chimanga chochuluka matani 200,000 kuchokera mdziko la Zambia. Boma la Malawi lagula chimangachi ndi ndalama zokwana pafupifupi 135 billion kwacha. Pano gawo loyamba la chimangachi layamba kufika ku Malawi ndipo galimoto zoyamba zinanyamuka ku chipata pa 31 December kulowera ku Malawi. Chimanga chochuluka matani 103,000 chikuyembekezeka kufika ku Malawi mu gawo loyambali. Nduna ya zaulimi ku Malawi a Rosa Mbilizi komanso nduna ya zaulimi ku Zambia a Ruben Ntolophiri anatsogolera nthumwi za mayiko awiriwa pomwe zinayendera malowa omwe boma la Zambia lukusunga chimangachi. Ambilizi apempha ogwira ntchito pa boda kuti aonetsetse kuti galimoto zomwe zikunyamula chimangachi zikudutsa mwachangu kuti anthu omwe akusowa chakudya athandizike mwansanga. Amene zateremu anthu ayembekezere ndi program imeneyi yogawa chimanga kwa Malawi amene anapezeka kuti avutika ndi njala about 4 million iyenda bwino kwambiri. Of course panali zokambakamba ma social media mu kuti mwina zalephereka zimachitika kuno ku Zambia mpaka naso kumudzi ku Malawi koma ukoko kumangokhala kuyankhula kwa anthu osalifunira boma zabwino. Komano ma president athu onse awiri wa ku Zambia ndi a president athu a Profesa Peter Mutharika anakambirana and anagwirizana kuti zichitika ndiye ifeyo ngati ma ministers awo a agriculture ineyo ndanzanga Antolophiri akuno ku Zambia tinaonetsetsa kuti zimezi zizitheke. Iwo afotokozanso kuti chimangachi achigawanso kwa anthu omwe akhudzika ndi kusefukira kwa madzi padakali pano. Dodma amene amayang'anira ngozi zakugwa mwadzidzidzi alengeza kuti pafupifupi mabanja 38,000 akhala affected ndi madzi osefukira. Ndiye chimanga chimenechi chikathandizanso madera amene kuonetsetsa kuti anthu amenewa asakhale okuti akuvutika ndi njala chifukwa ambiri ataya zinthu zawo kuphatikiza chakudya. Antolophiri ati boma la Zambia latsata ndondomeko zonse zoyenera ndi kuti palibe cholepheretsa kutumiza chimangachi ku Malawi. Chimanga chonse chokwana 200,000 metric tons chikhala chitafika ku Malawi pofika mwezi wa Marichi chaka chino. Malingana ndi nduna ya zaulimi ku Malawi a Rosa Mbilizi, boma la Malawi ligawa chimangachi kuyambira pano mpaka na mwezi wa Marichi. Yamikani Simtowe, MBC News, Chipata, Zambia. Boma latsindika kuti lionetsetsa kuti anthu onse omwe akukhala m'misasa kamba kukhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi a mvula akulandira zofunika pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku mu nthawi yoyenera. Nduna yoona za mtengatenga Feston Kaopa yomwe unduna wake ukutsogolera zopereka thandizo kwa omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi ndiyo yalankhula izi m'boma la Nkhotakota pomwe imapereka thandizo kwa anthu omwe akhudzidwa. Catherine Banda walemba ripoti.
M'madera ena mdziko la Malawi akhala akulandira mvula yochuluka yomwe yachititsa kuti nyumba, katundu komanso misewu ina iwonongeke. Pakadali pano boma la Nkhotakota ndi limodzi mwa maboma omwe akhudzika kwambiri ndi vutoli, ndipo pakadali pano mabanja oposa 850 omwe ndi anthu oposa 3800 akukhala m'misasa yomwe ilipo isanu ndi itatu m'bomali. Nduna yoona za mtengatenga a Feston Kaupa omwe unduna wawo ukugwira ntchito yotsogolera kuwunikira za ngozi zogwa mwadzidzidzi ati momwe zinthu zilili m'bomali ndi zokhudza kwambiri kwa anthuwa komanso kuboma popereka thandizo la chakudya, zofunda ndi ziwiya zina kwa okhudzidwawa pa msasa wachididi m'bomali. Akaupa ati boma likugwira ntchito yofuna kuonetsetsa kuti likuthandiza ndi kufikira kwa anthu onse omwe ali m'misasa m'bomali ndinso kumadera onse komwe anthu akhudzidwa mdziko muno. Timayenera kungoponda kulowa m'matope ndi kuyenda m'madzi kuti zafike malo ano, ndicho linga choti anthuwa tiyapeze ndithu, ndiponso katundu amene boma lapereka tiyapase kuti agwiritse ntchito lero ngakhalenso masiku awiri atatu amene akubwerawo, pamene tikuyang'ananso njira zina zoti katundu wina abwere. Chiyembekezo chathu ndi choti katundu wina angabwerepo munjira yake yodusira kuboti kumaboti, chifukwa katundu kuti abwere kugwiritsa ntchito misewu yonse yaduka, mabridge onse aduka. Polankhulapo mfumu Chiopera yati ndiyothokoza kuboma kamba kosamutsa iwo ndi anthu awo oposa 250 kudera lawo omwe akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi ndinso kuwabweretsa pa msasawo. Ndithokoze boma kuti wombola kumene tinalili ku madzi kwa Chiopera amene takhudzidwa ndi madzi. Ndi katundu amene atithandiza boma tikuyamikira kwambiri kuti moyo umenewo ifenso tikudalira kwambiri kuti ife atatifotoza DC kuti kunoko Achiopera muchoke ni anthu anu mupite ku sukulu, ife tanyamuka ni anthu anga onse kubwera kuno ku sukulu. Malinga ndi ripoti la nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma la pa 25 Disemba, manja oposa 7,000 omwe muli anthu oposa 32,000 ndi wakhudzidwa ndi vutoli mdziko muno. Catherine Banda, MBC, Nkhotakota. Pakadali pano nduna ya zamtengatenga Feston Kaupa yatsimikizira wanthu mdziko muno kuti boma likonza misewu komanso milatho yomwe yaonongeka chifukwa cha mvula. Ndunayi yanena izi pomwe inayendera msewu wa M1 omwe waduka pa mlatho wa Mpasazi ku Kasungu. Akaupa ati padakali pano akambirana ndi kampani zokonza misewu kuti zikonze malo oyembekezera omwe anthu angamadutse kuti ntchito zachuma zomwe zimachitika kudzera pa msewu zipitirire. Beatrice Mwape wadza ndi zambiri. Ndunayi inayamba kuyendera msewu wa M1 pa Mpasazi mboma la Kasungu. Mayendedwe a anthu komanso zinthu zasokonekera kuchokera pomwe mlathowu unakokoloka. Izi zilinso chomwechi pa msewu wa M5 kuchoka pa Benga mpaka pa Kasitu omwe waduka malo asanu ndi amodzi, komanso wa M18 kuchoka ku Nkhotakota kupita ku Kasungu omwe waduka patatu. Poyankhula atayendera ndi kuona momwe zinthu zilili pa mlatho wa Mpasazi ku Kasungu, nduna ya zamtengatenga Feston Kaupa ati boma likudziwa momwe vutoli lakhudzira anthu komanso ntchito zachuma. Iyo ati pakadali pano boma lakambirana ndi makontarakita omwe akugwira kale ntchito yokonza misewuyi kuti akonze malowa mongoyembekezera uku akupeza njira zokhazikika zobwezeretsera milatho yomwe yakokolokayi. Ndengati boma tapempha Amota Angel amene anali contractor akugwira ntchito pa msewu omwewo, analipo kale chifandi amene akugwira ntchito kuchokera pa Kasungu kupita mpaka na Jenda, ndi analipo kale chifali ndi kampu yawo konkuno. Ndesi zinavute kuti iwo abwerese zida zawo, ma-tractor awo, makatapira awo amene mukuwaona kumbuyo kwangaku kuti ambe kugwira ntchitoyo. Mawu ake mkulu wa bungwe la Roads Authority Engineer Amio Champiti wati kukonza kwa malo oyembekezerawa kuchitika momsanga nyengo ikasintha. Achampiti atali ndi chikhulupiriro kuti izi zitheka momsanga poti ati boma layika chidwi ndipo ndilokonzeka kupereka zonse zofunika kuti ntchitoyi igwirike, komanso makontarakita alipo kale. Boma lili lokonzeka kuti lipereke zonse zofunikira kuti ntchito igwirike. Ifeyo ngati opatsidwa udindo omanga ndi kuyang'anira tili otsimikizika kunena kuti boma litipatsa support yonse imene ikufunikira kuti ntchito igwirike. Pakadali pano mfumu mphomwa ya Kasungu
yayamikira boma pokaona vutoli ndi kupereka mayankho mwamsanga. Iwo ati kukonzanso kwa msewuwu kuthandiza kuti ntchito zachuma zomwe zimapindulira dziko lino zibwerere mchimake. Boma lathamanga latuma a minister mmene abwerera kuti adzaone panopa. Tikudziwa kuti mmene abwera kudzaona atenga zonse zimene zili panopo. Ndi chikhulupiriro kuti mwachangu akhonza pamenepa kuti msewu uwu uyambenso kugwira ntchito. Magawo ena a misewu ya M1, M5 komanso M18 anawonongeka kamba ka mvula yochuluka yomwe yakhala ikugwa mchigawo chapakati. Malipoti azanyengo akhala akuonetsa kuti mvula ikhala ikugwabe m'madera ena a mchigawo chapakati msabatayi. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Boma lati likuchita chotheka kuti likonze misewu yomwe yawonongeka ndi mvula, pomwe bungwe la Roads Authority latsegula malo ena odutsa ongoyembekezera pamlatho wa Mpasazi m'boma la Kasungu. Kudzera muchikalata chomwe bungwe la Roads Authority latulutsa, mkulu wa bungweli Engineer Ameo Champiti wati akonza malo ongoyembekezera pomwe galimoto zingathe kumadutsa, ndipo akonzanso malo omwe madzi adzidutsa pofuna kuteteza malo atsopano omwe galimoto zidzidutsa. Chikalatachi chati bungweli linayeserera kudutsitsa galimoto zingapo pofuna kuona ngati malowa ali wotetezeka bwino kuti galimoto zidutse, pogwiritsa ntchito makamaka galimoto za mtundu wa mabasi, matruck komanso galimoto zonyamula mafuta a galimoto. Ngakhale izi ziti chomwechi, bungweli likupitiriza kukonzabe malowa pomwe mbali ina ikuterera chifukwa mvula ikugwabe. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku MBC masanano, muli ndine Mike Mlongoti. Tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wakhululukira akaidi 222 ndi kuchepetsa nthawi yomwe akaidi ena akuyenera kukhala ku ndende ngati mbali imodzi ya chisangalalo cha Christmas ndi chaka chatsopano. Boma lati likuchita chotheka kuti likonze misewu yomwe yawonongeka ndi mvula, pomwe tsopano bungwe la Roads Authority lakonza malo odutsira ongoyembekezera pamlatho wa Mpasazi m'boma la Kasungu. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja mdziko muno la NAM lati chaka cha 2025 chinali ndi zina zabwino komanso zina zotsamwitsa. Tipitirize ndi nkhani yokuti nthambi yoona zolowa ndi kutuluka ya immigration yati yakwanitsa kutumiza nzika 1400 za mayiko ena zomwe zinalowa mdziko muno opanda zikalata zowayenereza kuyambira mwezi wa Disemba 2024 mpaka wa Novemba 2025. Ofalitsa nkhani za nthambi a Pascal Zulu wati nzika 1560 ndi zomwe zinagwidwa pa nthawiyi, ndipo nzika 1418 zinatumizidwa kwawo. Mawu awo iwo afotokozera MBC kuti izi zatheka kamba kangwirizano omwe ulipo ndi mbali zokhudzidwa poonetsetsa kuti malamulo olowera mdziko muno akutsatidwa. Ngati nthambi zoona tachita bwino mchaka chimenechi kuyambira mchaka cha 2024 mwezi wa Disemba kufika Novemba 2023 chifukwa takwanitsa kugwira anthu kwana 1560. Obviously tutu namba ya anthu amene wandionena kuti titapita nawo mmakoti malo ena kupeza kuti takwanitsa panga report tutu namba ya 1418. Patutu namba imeneyi ndionena kuti chisimikizo chonena kuti ngati nthambi ndiyo kuti mbali ina tikuchita bwino, kumbali yonetsesa kunena kuti chitetezo chadziko lino chikupita patsogolo. Komanso tiyamikire kwambiri maofisa zathu chifukwa chonena kuti apapa aonetseratu kunena kuti pali kulimbikira komanso kudzipereka kumene kulipo pofuna kuonetsetsa kuna kuti kuna aliyense amene akulowa mdziko muno akuno atsate njira zoyenerera. Choncho tithokoze amabunge komanso anzathu a polisi, ma NGOs, mafumu ndi anthu ena onse amene atithandizira kupasa matips ndi cholinga chonena kuti thane ndi chidomene chifukwa chenena kuti kulowa kapena kuti kutulukanso mdziko muno mozembaitsidwa
zimakhala ndi chiopsezo kumbali ya chitukuko cha dziko lino. Choncho tiyamikire kwambiri anthu amene atithandizira kwambiri kuti tifike pa mafigures amenewa, ndipo mmene tikulowa mchaka cha 2025 tatsimikizira Malawi kunena kuti tikhala tikuchilimika kwambiri kupititsa ntchito zimene zidzachitira za dziko lino patsogolo, komanso kufuna kuonanso kuti maboda athu akhale otetezedwa, komanso akhale malo onena kuti anthu akamadutsa akhale ndithu chilichonse chili m'malo mwake. nthambi ya polisi yakummawa kwa chigawo chapakati yati milandu yophana yakwera ndi 6% m'miyezi 11 ya chaka cha 2025. iwo ati mnyengoyi adalandira milandu yophana yokwana 272 kuchoka pa milandu 256 nthawi ngati yomweyi mu 2024. polankhula pamwambo okondwerera Christmas ndi chaka chatsopano wa polisi amchigawochi ku Lilongwe, wachiwiri kwa komishonala wa nthambi ya polisi mchigawochi Amavuto Mbobo ati mchigawochi munachitikanso ngozi pafupifupi 1300 ndipo anthu 259 anafa kamba ka ngozizo m'miyezi. Catherine Banda ali ndi zambiri. malinga ndi wachiwiri kwa komishonala wa nthambi ya polisi yakummawa kwa chigawo chapakati Amavuto Mbobo, milandu ya anthu otengera lamulo m'manja mwawo ikadali vuto lalikulu, ndipo ati miyezi 11 mchaka cha 2025 anthu 35 anaphedwa kamba ka mchitidwewu. iwo ati kupita chitsogolo akhala akuchita zokambirana ndi nthambi zina zomwe zimayang'ana za chilungamo kuti milandu ina iziyenda mwachangu pofuna kuthana ndi vuto la anthu kutengera lamulo m'manja mwawo. kuonjezerapo Ambobo ati mchigawochi apolisi akwanitsa kuchepetsa ngozi za pamsewu kuchoka pa 1417 mu 2024 kufika pa 1298 mu 2025, kuyimira 8%. komabe anatenga khale izi zili choncho chiwerengero cha anthu omwe afa pa ngozi za pamsewu chakwera kufika pa 259 kuchoka pa 237 mu 2024. kumbali ina Ambobo ati apolisi kummawa kwa chigawo chapakatichi atsitsa milandu yochitika mchigawochi ndi 15%, ndipo alonjeza kuti apitirira kugwira ntchito yawo molimbikira. Koyamba milandu yatsika ndi 15%, komabe kuli mamada ambiri omwe tachita register. Vandalism of Westcom property iliso momo. Tikapita kunkhani ya ngozi tatsitsa ndi 8%, komabe ngakhale zili choncho tipitirira kugwira ntchito yathu imene timapangira nthawi zonse. kumbali yawo mmodzi mwa akuluakulu ku polisi a Joseph Mutupha omwe anayimira mkulu wa apolisi mdziko muno ayamikira apolisiwa kamba kotsitsa milandu yomwe yakhale kuchitika mchigawochi. iwo apemphanso apolisi kuti achilimike pa ntchito yawo pomwe milandu yodzipha, umbava ndi nkhanza pakati pa amayi ndi abambo ikupitirira kuchitika yochuluka. Catherine Banda, MPC, Lilongwe. ndipo munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja mdziko muno la NAM lati chaka cha 2025 chinali ndi zina zabwino komanso zina zotsamwitsa. mchakachi dziko lino linachititsa mpikisano wa mayiko amuno mu Africa mu mzinda wa Lilongwe, komanso bungweli linachita ubale ndi kampani zingapo pothandizira kutukula masewerowa. Foster Maulidi wadza ndi zambiri. itayamba kutsogolera ntchito yoyendetsa bungwe la NAM mongogwirizira kumapeto kwa chaka cha 2024, nthambi yotsogozedwa ndi Vitumbiko Kubuduza idaonetseratu chidwi chake chosintha zinthu ku bungweli ndi kutukula masewerowa mdziko muno. ndi chiyembekezo komanso chikhulupiriro, bungwe la NAM nakhala bwenzi la anthu komanso makampani omwe adakhamuka ndi kuthandizira ntchito za bungwe lake mchaka cha 2025. kampani ya Nico idakhuthula thumba la ndalama zokwana 1 billion kwacha, ndipo nayo Mukulu inawonjezera chisangalalochi ndi thandizo la 675 million kwacha. FDH Bank nayo inawonjezeranso ubale wake ndi NAM pomwe inalengeza za thumba la chitukuko cha masewerowa cha 1.2 billion kwacha isanabwere kampani ya Spark Systems kudzawonjezera chimwemwechi ndi mgwirizano wa ndalama zokwana 30 million kwacha zomwe zinapherezera loto la NAM lotukula masewerowa.
kamba ka ntchito zotamandika zomwe namu idadzala mchaka cha 2025 zidathandizira kuti adindowa akhale ndi mwayi osankhidwanso mokhazikika pa msonkhano waukulu wa bungweli omwe udachitika pa 23 August mu mzinda wa Lilongwe. Vitumbiko Gubuduza adasankhidwa kukhala mtsogoleri wa bungweli opanda wopikisana naye, ndipo naye Yamikani Kauma adateteza udindo wa mlembi wamkulu pogonjetsa Ntombizana Thindwa. Wakhala ulendo wa chiyembekezo pomwe matimu a dziko lino a Queens anatenga nawo gawo mipikisano yosiyanasiyana, komanso kukhazikisidwa kwa zikho za mzigawo ndi dziko lonse mpaka kumapeto kwa zonse pomwe dziko lino linachititsa mpikisano wa mayiko a mu Africa wa Africa Netball Cup. Ngakhale zonse zimaoneka kuti zinali bwino, ntchito za namu zinagwedezeka pomwe mtsogoleri wa bungweli Vitumbiko Gubuduza adadabwitsa anthu atalemba kalata yotula pansi udindowu kutangotsala masiku ochepa kuti dziko lino lichititse mpikisano wa Africa Cup omwenso sudakomere dziko lino pomwe matimu a anyamata ndi atsikana sadapeze mendulo iliyonse. Komatu bungweli kudzera mwa mlembi wake wamkulu Yamikani Kauma lati ngakhale padali zosamwitsa, chaka cha 2025 chakhala chopambana, ndipo mavuto omwe analipo safowoketsa masomphenya ake otukula masewero a mpira wa manja mdziko muno. Tiyamikire kunena kuti chaka cha 2025 ku Netball Association chakhala chaka chachimwemwe, kuyambira kuma players athu, kwa anthu okonda netball, mafans athu, ma sponsors, government. Tiyamikire zimene mwatichitira, tikuyang'ananso chaka chamawa kuti tichiyambe bwanji. Pomwe chaka cha 2025 chikutha ndi kulunjika ulendo wa mu 2026, mafunso ndi ambiri. Kodi loto lokonzanso ndi kukweza masewerowa likwaniritsidwa? Nanga tsogolo la utsogoleri wa namu omwe unagwedezeka ndi otani? Kudzera mkulimbika ndi umodzi, masomphenya okwezanso masewerowa ndi otheka ndithu, chifukwa 2025 wadzala maziko ndipo 2026 akhoza kuzutsa ngodya zonse. Foster Maulidi, MBC Sport. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane nayenso mitu yake. President Mutharika wakhululukira akaidi 222 ndi kuchepetsa nthawi yomwe akaidi ena akuyenera kukhala ku ndende ngati mbali imodzi ya chisangalalo cha Christmas ndi chaka chatsopano. Boma lati likuchita chotheka kuti likonze misewu yomwe yaonongeka ndi mvula, pomwe tsopano bungwe la Roads Authority lakonza malo odutsira ongoyembekezera pa mlatho wa Mpasazi m'boma la Kasungu. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa manja mdziko muno la NAM lati chaka cha 2025 chinali ndi zina zabwino komanso zina zotsamwitsa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani masana opambana.